Human han reiterasyon, mahiunong han mga guidelines, pag-conduct hini nga mga graduation, completion and recognition exercises, ha bug-os ini, no, nga nasod, nga diin ginpapatuman ta hin mahugot didi ha Northern Samar Division. An aton mga preparation yana, kinahanglan gud, no, ngadto it aton mga school heads nga magin simple pero magin meaningful, no, an pagkondukto han graduation. Kay mao ini an estipulasyon didto han DepEd Order Number 9, Series of 2023. Igindidiri naton an extravagant nga attire, costly decorations, extraordinary venues are discouraged. Kon pupwede man la mahimo naton ini sa aton mga eskwelahan or ha barangay covered court. An aton mga eskwelahan shall uphold an simplicity, pero nga diin aton ginprepreserbar an significance and dignity han okasyon. An mga non-academic projects, diri ini hiya ginre-required pinaagi han DepEd Order 66 Series of 2017, no? An field trip, film showing, junior, senior proms, and other off-campus activities shall not be imposed as requirement for graduation completion, no? Ngan kabahin han aton istrikto nga ginpapatuman an no collection policy. Consistent ini han provision han DepEd Order 19 Series of 2008, no? Nga waray gud aragmot nga kukolektahon ngadto it aton mga kabataan kag anak or mga teachers para nga hini nga aton graduation or recognition program. Kay may-ada ini hira kada eskwelahan MOOE an maintenance and other operating expenses nga aton mismo ginaaprubaran, no, kon magkano an gagamiton nga pundo tikang man ta san ira MOOE sa eskwelahan. Mao iton nga gindi-discourage naton mahugot nga an aragmot kay mao ini an nagigin hinungdan han conflict between the parents and the school, kay mayaon mga eskwelahan kita nga talagang medyo napasikat man kunta an iba nga kag-anak. Tama ito, pero sir. Naintindihan naton nga kaurugan gud hini nga mga kabataan manggragraduar, magko-completion, may-ada gud kakulangan pinansyal. Labi na gud hini yana nga panahon nga naatubang kita hin ginadakoi nga ayat ha bug-os nga kalibutan dara hini nga giyera. So, importante nga an aton mga mayor ha eskwelahan magtitig gud nga maintindihan an kabutangan han aton mga kag-anak, ug an mga bata. Oh, so SDS, Opo. Ay, ini nga sa parte sa no collection policy, hugot na gindidiri an aragmot. Pero kon, kasi di man talaga gud ito natutuman, ano, kay bagaw na pag-iristoryahan san kag-anak. Pwede ba iton, sir? May-ada hini balaod ha DepEd nga kon mismo may nagboluntaryo nga Parent Teachers Association, pero pinaagi hin ira board resolution nga waray mismo prodding or encouragement nga magtitikang ha school head, napupwede po ini. Pero ha yana nga panahon, ako mismo nagdi-discourage hiton nga kay danay nagkakasarayo an mga kag-anak, pipira-pira man la an na-attender san meeting, kaurugan diri nakaka-attender, tapos mayaon na hira aragmot. So, diri ito mao an akon karigsidngon nga butang, kinahanglan gud nga ubos kunta, 100% nagpapartisipar. Pero sa yana, nakikita ko nga gindi-discourage ko gud ini kay mayaon man MOOE an eskwelahan. Nakabutang po iton pondo nga iginpapagawas ngada ha eskwelahan tuwing last quarter nga may-ada nakaakibat didto nga ira gagastuson. Kaya ginaapruban ko iton nga tanan it pangangaulangan nira pinaagi san ira plano, subay san ira plano. Okay. No, paggamit san MOOE. Oh, so, SDS, dali la, no, si Manong Dines, siguro may pakiana. Good morning, sir. Okay. Schools Division Superintendent, sir. Good morning. An ako la short nga pakiana kon nano man, naka-uniform na la an mag-graduate nga mga kabataan yana. So, na la siton, as simple as that. Naka-uniform ba? Oo, naka-uniform na la. Okay. Ganito po yun. It aton manggagraduar, may-ada opsyon, no? Pupwede mag-uniform, pero pupwede rin magtoga gin. Depende it pagkasarayo san mga kag-anak hiton. Iton lugod kay an toga, diri man gud mahal an pagplete hiton, pero diri na kita magpapabalyo hin mga bag-o nga bado o ano pa man. Kung gugustuhin han mga kag-anak nga naka-uniforme, mas maupay, mas tipid. Pero an iba, an labi la an grade 6 ngan an senior high school, nag-uugkara gud man an kag-anak nga makapagtuga naman ini ka once in a lifetime experience. Gintutuyangan naton iton. Pero labot la nga magpapatahi pa an kabataan. Kon may-ada mapliplit-an, barato man, 50, 100, mao ito an amon lugod gini-encourage kon mapupwede, no? Pero kon pupwede rin mag-uniform, waray problema ha aton. An mga completers naman, an junior high school, gindi-discourage ta iton nga pagtuga kay diri pa ito ira-graduate. An school uniform will do. Oo. So, san-o, sir, an aton schedule, sir, sa graduation? San-o iton, sir? Yana nga March. It aton graduation mahimumugso yana nga Marso 30, 31. Asya iton an DepEd order. Pero dara nga harani na kita han Semana Santa, akon gintutuyangan an pagkondukto tikang Sabado, Domingo, Lunes, Martes. Yana nga iton Sabado, Domingo, March 28, March 29, akon gintutuyangan nga makapag-advance an aton mga school heads pagkondukto han graduation. Waray ho problema, an importante la nga sumunod hira han amon mga palisiya, no? Kay kon naasarit an school head nga mag-March 27, diri po pwede, kay gawas po pa po iton hit aton DepEd calendar, diri pa nakakakumpleto. Okay. May-on kasi nag-request nga mga school head, kon mahimo, request han kag-anak nga Marso 27 magra-graduation na, diri po iton, mahigit po, mahugot po naton nga diri gintutuyangan iton nga ira request. Okay, so sayo na lang, gintutuyangan, ika-28, 29, 30, 31. Okay, so sir, sayo na lang nga pakiana, no, kay busy si sir. So, iklaro ko la, sir, ini nga mga nagwawarak liwat nga mga impormasyon, although nabaton naman ini sa DepEd sa national, pero karuyag ko la diri mabaton ni sir, ano, parte sini, sir, nga mawawara na ba kuno an K to 12? 11 and 12. Yana, oo, yana nga pag-aabot. Yana nga school year. Oh, maupay na ipakiana po ito, Ma'am Jane. Diri po ito totoo nga mawawara an aton K to 12 program, labi na gud an senior high school. Lugod, mga kag-anak, mga mamarati, may-ada kita sinusugad nga strengthened senior high school implementation. Kaya diri hiya ibig sabihin nga mawawara. An aton K to 10, may-ada kita sinusugad nga enhanced K to 10 curriculum yana, no? So, definitely, may-ada pa kita K to 12. An tawag la naton is enhanced K to 10 curriculum, an usa naman, strengthened senior high school curriculum implementation. Ayan, okay. May-on pa kita, may-on pa kita. Wara, diri po ito totoo nga nagkakalat nga istorya. Fake news po iton. Oo, so malinaw, fake news adto. Okay, SDS, nano an imo panawagan gihapon sa aton diri sa mga namamati diri sa aton sa probinsya? Ngan damo nga salamat, sir, ngay-an, ha, sa higayon nga pagpa-interview. Opo, always po, always. Para sa kapakanan hit aton publiko, maupay po ini nga natagan kami higayon an Northern Samar Division, magpasamwak sa mga updates, mahiunong hini nga aton end of year rites program 2025-2026. Daan ako nagpapaangbit han akon kinasingkasing pagpapasalamat ngadto han aton mga school heads, ngan an aton mga district heads, ngan of course an aton mga stakeholders, local government units, dara han mabaskog nga pagsuporta nira ngadto han aton mga eskwelahan, labi na gud an mga kapitanes, mga mayors, no? Nagbuburublig po ini hira yana para aber ipakita an mabaskog nga lus-ay ha kasingkasing nga pagsuporta sa aton mga tiggraduar. Ngan of course, I am congratulating in advance an aton mga maestros, maestras nga waray pagkabutlaw pagtutdo ngadto sa aton mga kabataan. And of course, I am also advancing my profound congratulations ngadto hit mga magkakamay-ada awards or honors hini yana nga aton end of year rites programs. Siyempre, ha iyo mga kabataan nga tiggraduar, magko-completion, mamayaon, award o wara, padayon. No? Kay diri man iton mao an true measure nga award sa aton success. Kinahanglan lamang nga magin maupay, magin consistent, mag-aram para aber sa makab-ot an ira gintitinguha nga mga mag-upay nga kabubuwason. Okay. Salamat. So, damo nga salamat, Doctor Gaudencio Aljibe, an aton Schools Division Superintendent, sa panahon nga ginhatag mo ngadi sa aton sa istasyon. Maupay nga aga dida sa opisina sa DepEd. Opo. Sige po. Thank you so much. God bless us all. God bless. Thank you.